So, wag-abot dito sa unahan guys. Makita na ni mo mga view. Okay ra. Okay ra nga malayo kay patag. Kaganiha jud guys. Grabe jud ako. Naagaan kaganiha guys. Nakuyapan jud ko guys. Grabe. Gihilit ko nila guys. Gitabang ko nila. Pero anad ko maglakaw sa bukid guys ha. Pero sa bakilid na jud kaya di na ko makaya. Nara guys.